Tangte don marli atum, aphrangsi pini ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli non kedo lake bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kelutcheng adonri alongsi do. Labangso adonri amen abangke lake Mirjeng Musoso donri. Lasi neli nangpaklang pamepo adonri abang, nanglitum lang-ik tha. Tangte don atum, lahenlo Mirjeng Musoso adonri. Don marli atum, neli nangpaklang-ik-etlo bangso adonri. Lasi kadokave ta bangso adonri amen kadokave ta ning chibihurpo pusi neli ning thelo. Lasi non abangke puthot Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along klam along le puthot damlonang. Nanglitum kadokave sitame nanglangdun-iknon. Neli nangpaklang pon-ikpo, pi pisi pini niphai 18 arni pi pisi kachepatelo ma, tangte haladak neli kadokave nangpaklang pon-ik lapo, lasi nanglitum skip kepin pen nangpajutdun thorano, a-vlog ma nangkelangdun. Dei, tangte dam-ik nang ho. Non nelitum dam-ik bomlo lapen non nelitum Hello. Dak vlog ta le-ikpo lapen ke ladak Rong Aje ahong klam ta le-ikpo. Lasi kadokave ta lang bom hadi ho. Tangte don atum, non nelitum ladak Kajir Ronghangpi Clock Tower alongsi dolo. Lasi bangso Kajir Ronghangpi Clock Tower neli nangpaklang pon-ikpo. Pu lahelo. Lasi neli angton adung pen nangpaklang dam-ikpo. Labangke Clock Tower lo lapen ha labangke Hemphu Mukrang adonri. Labangso adonri jongsi kelutlo pulo tangte Rong Aje aklam along ke. Tangte neli la Clock Tower si nangpaklang-ikpo. Tangte don atum, lahenlo Kajir Ronghangpi Clock Tower. Nanglitum ta theklong-ik tahai pu sitame neli sitame nangpaklanglo. Lapen labangke ilitum apor kachelang adim lo. Dak Mukrang adonri alongsi dolo lapen nelitum non Rong Aje aklam along lut-ikpo, lasi kadokave ta nang. Non nelitum dak Rong Aje aklam along kopai me pela pu alangliphan chetonglo, alangli ta YouTuber lo lapen alangli ke professional photographer. Lapen alangli ke dak KYF Central photographer lo. Alangliphan amen mesti nang de. Parok, neli men Bhumika Ronsang. Neli Hengrong Tengok, neli alangli content lo. Neli chethan longpo. Lasi neli lo. Ingdeng 47 Rong Aje. Along si, along pika, neli kecheng dolo. Neli anke form kechok di. Lasi along dovik chuning pen pote, chuning ke chuning so isi kedun nangtum sing na. Chuning pen neli pining pen compare lo pote, pining pen along dovik chot, lapen amu sang pining chot, asonsi. Lasi ning rok lo, lasi alangli channel sitame support tha, subscribe tha, lapen so party jai, lasi ning rok lo, alangli channel lo, ning rok lo. Choro palo alangliphan ta. To tangte non nelitum alangli pen hor sinap tunji bisi ni matha lasi. Nangtum lang bom de ha. Non neli dak kedo alam ke dak Amri alongsi do lapen non dak chepate bom lake Amri achikrung. Lasi kadokave ta nanglang bom tha alom subak, nangpaklang pon-ikpo lasi kardom. Nelitum kopai ke me dak Rong Aje aklam along lapu alangli aphan chini tahai po. Alangli ke Binton Vlogs, alangli prank call punai ver abang lo. Alangli pen chetonglo lasi alangliphan alangli lam aphuthak nangpachetong aphansi apor pinglo. Oh, kardom, neli men Binton, Binton Teron pulo. Neli pen lapu Kerang TV YouTube channel, alangliphan chetonglo. Lasi ning arong lo, chetongpon ladak KYF along, Karbi Festival, lasi alangli channel bisa subscribe na. Neli channel bisa subscribe na. Alangli men lake Jefferson Vlogs, lasi alangli pen Chepachini aphansi apor. Longmirjing ajatai along sitame alun kachepate abang chengponpo. Lasi ahavar tin aphan sitame Longmirjing ajatai along katali lapji aphansi pachinilo. After a short while, we are going to have Sabin Alun competition at Longmirjing stage. So therefore, we inform every zonal committees to report at Longmirjing stage. Pu alang channel ta ako subscribe tha, like dunon. Cholo. Cholo paro alangtum ke banghini ta prank call lasi pini ning charong piko alangtum aphan prank call thek nana atum aphan chetong apot. Tangte, nanglang bom hante. Lasi don atum non abang ke neli kedo ladak Sengmirjing ajatai alongsi do. Lasi non ladak chepate bom lake hacha kekan. Lasi nanglitum sitame hacha kekan nanglangdun iknon. Neli nangpaklang pon ikpo. Lasi labangso a-vlogs abang ke mo pen neli jirpo, hala neli jirpo Chinghon Studio along cheparjan abangphu abangsi neli arideng kipi, lasi non sitame alangliphansi arideng pipo, lasi nanglitum hacha kekan abang le puthot nanglangdun iknon. Don atum non abang ke nelitum kedo lake ladak kechengsi achatai lo, Longmirjing achatai alongsi do. Lasi non ladak abang ke Sabin Alun kachepate aphansi non chesik dingdang lo. Si don atum non alomso pen pulote Sabin Alun chepate ilitum thekpon long ikpo. Lapu hen alanglitum henlo Sabin Alun chepate abangpi sa delo. Neli amhor nangpaklang pon pame ikpo. Tangte don atum alanglitum henlo Sabin Alun chepate abangpi atum lo. Lapen lapu alanglitum abang ke bangso Sabin Alun chepate along kangkrung kangsai abangphu bangphi lo. Don atum non abang ke nelitum lapu Punu Thengpi anat thunasi nelitum non dampo lasi. Tangte don atum non nelitum dak Nothengpi alongsi dolo. Lasi kadokave sitame nanglitum nanglangdun ik tha, nelitum non Nothengpi along arlo ludam ikpo. Lasi kadokave sitame lapu jut thora nanglangdun iknon. Dak abang ke kadokave gari mate motor kebi adim lo, lasi Nothengpi abang ke ha lake neli aphi pen nangpaklang pon ikpo. Tangte arlo le langdam ik nang de. Arni sopik ampar ke. Mon do mati de. Dopik. Finally, nangle lo jalo da. Jo, ni dopik. Tangte arlo le nang de ho. Arlo le de ho, arlo. Arlo ma lo don atum. Jo. Arling dopik an. Nang mi bom lo nelitum. Nanglangdun ik phone dei. Halo, kita. Nanglangdun ik bom dei. Don atum finally athak an nangle-iklo jo. Lasi. Kadokave neli angton nangpaklang lap de ho. Nelitum hop pon abang arlu dam-iklo. Lasi non abangke nelitum puthot ako arum chisun thupo, arum sundet pen lote nelitum haladak an pali thupo, Semson Sing Ingti achatai along. Lasi haladak kopisi chepate pon bom ma non neli kadokave nangpaklang iklapo. Tangte lapu le nanglang dun bom dei ha. Neli non kedo lake ladak Ru Semson Sing Ingti achatai alongsi dolo, lasi kadokave sitame nanglangdun thorno, non ladak kachepate nangpaklang ponji, mate kachepateji ladak abangke osomar pen lun kelun. Labangso kachepate si ladak non do-ikji, lasi cheng raprangpo, lasi neli kecheng lo prang de ako nangpaklang pon thu-ik phitpo, lasi kadokave sitame la neli alamarjan abang na kelang nangpajudun huno, to tangte kachepate ahin le ilitum lang thu-ik lonang.